Nadukayang gadan and control operator kan sarong power plant sa Sorsogon City sa pigdadagusan kaining barak sa Sitio Mapinit Barangay Ginlahon parehong syudad, pasado alas 12:30 nin udto kan nakaaging Domingo, Hulyo 28. Binisto ining si Roberto Berdin Ibandola, 47 anyos, may agom residente kan baga kay Legazpi City. Sa investigasyon, huring nahiling si Berdin kan sa iyang mga katrabaho na palaog sa baraks banggi kaining Domingo. Kinaagahan daina ini nahiling pang nagluwas sa baraks. Puwersahan maniraot kan mga pag-iriba kaini an pinto kan kwartong pighihigdaan kaini asin dumana na diskubre an bangkay kaini. Pagka-umaga, kinatok ito para pumasok sa trabaho but walang response yung si Roberto. Pero nagtataka na sila. Then nung mag-lunch break na, kinatok uli para mag-lunch. At doon na nagano yung mga kasamahan niya. Then nag-order ito si Engineer Ditan, the power plant head, na tingnan o baka ano nangyari. Nung binuksan talaga yung barracks niya, doon na nakita na wala nang buhay itong si Roberto. Nagluluwas man sa investigasyon kan otoridad na mayong nangyaring foul play sa pagkagada ni Berdin. Asin pwede ser daang haloy na ining may pigmamating helang. Sa ganitong mga uri ng trabaho, so kailangan talaga yung regularly na magpa-check up lalo sa health natin. Kasi pag busy talaga sa trabaho, hindi natin namamalayan na minsan tayo nasusobra na sa trabaho or stress. So ito yung mga cause or nagiging epekto. Sa presente, pigbibilara na sa indang residensya ang biktima. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.